Oo. Baba ako. Labas. Malis. Mapang. Mapang na. Oh, yun. Bon. Yan, Ayun. Palaging may laman to ah. Baka sabihin nila, lalagyan mo yan ah. Oo. Iba naman, may pakas eh. Oo, may bakas. Ayun, may bakas oh. May ginapang. Dami suso oh. Yun, yung susong kapaw, malinis. Yun oh. Ulo. Ang lalaki oh. Ulo. Sablan. Sablan. Bilaan. Sakit. Oo, hindi tinuto kanina yan ah. Oo nga, kanina. Lalim yan dyan. Ayun, yun na. Okay mo dul. Ay, wala pa na. Ayun, di pala eh. Sa kabila. Uy. Naman. Uy. Yun, malaki. Ulo, umalon. Malaki yan. Oh, yun. Sino? Yun, lumabas Lumabas oh. yung ulo. Pwede na. Pero Ayun pa. pero to. Saan na? Oo, pero. Mungkin mo dul. Turun. Mata ko. Oh, good. Ayun, oh. Haba. Pag ng bantay dito, mga idol. Ha? Pag yung bantay dito. Yung sa kabila. Yan naman. Oh, Yun. Laki. Malaki yan. Uy. Lumabas ah. Magawak. Pag-awak siya oh. Oh, magalaw yung stick ko. Oh. Yan na, lumabas na. Yan na. Oh. Papahila na. Papahila. Maubos yung tubig dito ah. Malas yun po. Kailangan matabas to. Tama, mahaba yung kamay mo. Pasok pa. Pahirapan dulo. Tapos duro din, lagyan ng ano, no? Takpakan. Pag ano. Kailangan matabas to. Yan yung ano, next project. Limango. Limango. Limango? Oo. Grabe, nakahuli ng limango. Nangangagat? Oo. Ala, nangangagat oh. Ay, puntot. Ala, Pre. ala, nangangagat. Grabe, limango, laki. Ala, laki. Oh, ilay mo. Bumalik. Malaban yung limango.
idol, pahirapan. Aray ko. Nagat ka, Dol.